Et attention, dans quelques instants, nouveau départ, nouvelle manche, deuxième partie du programme. On va donc se lancer dans quelques instants pour 20 minutes plus un tour. Allez, revenez, mon hiver. Voyons. Check this out. Bon, vous directeur, voilà, c'était casse de bande. Allez, place Max Taylor, on avance à l'arrivée, etc. Je tombe pour la dernière fois devant la catégorie. C'est un tonneau, dans la cuisine. Voilà, on est là, je ne laisse pas les coups trouver. Ouais, Julien, Sur la tête de la course, hein. Un pilote de numéro 35, voilà, qui va essayer de repartir maintenant au milieu blessé. De Brice Valère, on avance à l'arrivée, etc. Je tombe pour la dernière fois devant la catégorie. C'est un tonneau, dans la cuisine. En évidemment de la finale.
Ah oui, allez, il y a un tas de pour l'accélération, voilà, c'est fait. L'ascension est faite là. L'ascension est faite, Charlie Hervé. Par rapport à tirer de monteur. Position maintenant, on voit déjà, on voit déjà les pilotes attardés. Ça bombe, la vitesse à laquelle la tête de course, on a la trace. Et attention, c'est la bagarre pour la deuxième place. Carlos Leclerc est loin déjà. La deuxième place, il est là, devant moi. Alors c'est le deuxième et la balle est passée. Deuxième numéro 1. Deuxième numéro 1, c'est le numéro. Charlie Hervé est reparti. Et Sébastien Magnon. On a le numéro 42 qui a apparemment